Yo. Usekhona benza narubane. But I can't even narubone Facebook like baba bantu bazenza abanye abantu like catfish. Oh. Asijonga jo. Ngiyasibuza geza mani banguwe. No, besides lonto le like kukho like umntana apha like uzenza umuntu onguye yabo. Like and ke kunje bayenza lo muntu like i-ox le way man like ndijonge yena nakhe nangoku nqanibiza negama like uthi uhlala eSlondon yabo but i-friends zakhe zonke zipha e-ereni yam. Ndone wrong apho ke ngoku. Hey, I understand. Njalo understand. Njani? Coincidence. And like nanuba mhlambi ngicela ukubona like ku TikTok then the post edithi namalo mhlele erenam so kunayo uthi becho mzamhlele erenakho but nahlala ngapho. I choose ndingena ku friends zakhe lo mna na Facebook. Yabo. Zonke i-friends zakhe. Si-friends zami. Bone nabanye abantu balapha e-areeni. Njani kodwa uhlala eSlondon? Yabuya thonyana banigqibna. Guy. Zange wahlala apha. Kukuka lo mhlambi imfundo. Intoni? Imfundo. Ene ukujonga uthi uniselela i-pictures zakhe yabo. Out of the blue. Okay, ubuza banenza lo ngqomo okay. Nasi almost. No polile nje yakhona. Wena utalana. I'm taking pictures. Yabo. Okay, no, it's fine. I'm taking pictures. I send his pictures. Hey, his pictures, the porn star yase America, Joe. Hey, what in the like what the fuck, Joe? Hey. Guys on the channel is no sense like that guy name. Man, channel like that like he. Ababan like mhlawumbe ngiqale account ndibhale like igama like snacks. Yeah. Nibene profile picture ka Tupac. Ninyele wonke umuntu yo ku Facebook. Baqala kodwa Like it's fine, okay. It's called this case, it's okay. Asiyalahisa. Because as case like he. Nana abantu swelekelwe then ifike like wenza ijoke. Bonza way banu rechi uyafika uyageza like those deftach nyanyana like bakhona abantu benza lana but konba sokwenza fake account yasikwazi ukuthi nazi le kaka yomuntu. Angilale le kaka yomuntu yenza. No case it la rechi ujo. The picture yayo lo guy. I scroll like bonza way share. Yeah. Tinhle like fake ne. Yohleka mna guys ku Facebook yohleka kubi business cha ujo like sekukhubekisa ayihlekisa okanye ipush creative control ka business mhlawumbe yomnyumlu then masiyeki mina nihlekisa ngedark no true ulala into black people must stick together kodwa binguwe lo umulaha ngungoko yo but iteftarh la uyobona abantu bazibulalayo jo khona omnye ngizibiza ngagama bo sanda kwenzeka bengibona kuphepene la mchita beposta bayo like it's my final days noluzibulala nenzo ngi-comments kuyalahwa hayi kuyajoka sibulale nyani susumane uyithetha lena sifuna ubona sewenzile ntontoni qunyana I choose wasicisha set ngokubonga abantu belaha pha baset ngokuba yo uphi uThixo xa kunje intando yaThixo inhlungu intando kaThixo aba bantu again uRick andiyazi kwakulahwa ntoni ndakhumula ngokutrenda yintoni Rick uyini umfazi wakhe cha ikhona lento uyayihleka but ndangayihoyanga yabe birthday yomnye wabo kodwa then kwakujokwa ngento kanti ngimncanza uyihoya 1 week later I choose yayela way yenzekayo next thing we must stick together masibamamela amadoda xa wethetha yila cycle ba okay nje for la viki nje masibe set ngiphinde siyonyela umntibani nena phinde sicishe nesiphinde sesede nesiphinde siyonyela umntibani again life udeftarh these days jo kaloku why xa umuntu uyokuzichaza ba life udeftarh bayijoke like kaloku indlela like say timing abantu abaphila ngayo ngoku I know like yabo le question ebuzayo question ephumelayo and yani famba asiphile ehlobo siphila ngalo yabo but jobe yabo benringa lo wena machita namhlanje yabo ba yazi bra like jo ikhona ivideo benke nayibona ku TikTok lo mchita
ungena etavern yabo ubeleke uAchus wakhe lawe yabo baye man bengena share man lo ba yazi man like instead ba ubukele amashida akho like jo mhlambe manimzeke ndi-millionaire mna tacha ndi-millionaire kukho uAchus wami nje ba ndi-millionaire mna uAchus wami mfethu yasigarela ikaka jo dayazi ba ikaka lo mjida but uAchus wami like he laughed like lamjida man like xa kupholekile makangasabe khona yabo lo mjida njengoba ndi-millionaire ndikukhupha ndikusa kwindawo ezipholileyo yabo ayithethisi nanam yabo like nxiba ikaka mebro ndawo iqala leyo jo like ndenza ngawe like into ezitshayiwe like bone thenge mhlawumbi utywala obuduru lawe ndichitha phandla ndibhotile 2.8 impilo yakho wena leyo kaloku yethe because ijonga otsona ngale direction yoba abanye abantu ndiyasikarela mna ndiyityani funa usiphangelela uAchus wami nemali uzavusa sanxeleni bangokubuza wathi inasim thenga impahla atasibanawazi zithela kwambahla kaloku simzi jonga mna bendisiyaphi yabona nto ithethayo yilento wena buyithetha kwaseqaleni but mna ndiyakulonto leyo ba thina sesinala mentality yabo kokomnye umntu ekunceda yabo fumaniseke wena uqombe man tenzozifile ubani yabo kanti no famba sikho kulonto loyo ngokutsho mama kaloku fani ba sikho kuye but then you never know ba ipushe leyo ba masiqhele laa nto uba umntu xa ekunceda ufilela iphithi okanye uzama uzenza bhetere ngawe which is it's like 80% of people do that like ndibukele le video yabo lo mjida uthi instead ba uyeke umjida wakho ube umbona uyekaka oyabo like mfethu how about uzame if yena mfethu ukhe uyambona mfethu lo mjida uyayinqanywa le kaka mosena uba mangabe ikaka mamyekanya bekaka not that uyayinqanywa guys like ndifuna uziphandela andifuni laa nto yokhonja uba ndakwenzela le way so yeke ndiziphandele ayo into egrand ke leyo ke tsho mama how about sizama utshintsha la mindset maqale kuphele pha phezulu kaloku kusuke la mindset yoba ndizakuthumba ice ubani because ndivusile ndi-grotman apha because ndibone imali balinophela apha phezulu nam nathi ke ukuthina abantu bangenamali ingaphela ke kula insecurity yoba ndikuba ikaka eyibona we yazi iqala phi lewe ngongoku asobe siyithini mayiqale ngongoku nje bandithetha nani ngongoku yabo thethana like sisonke yabo sitona chess masiyila wiba ndihayi kamandi ngokola namashita am qha ke ngoku i-difference iloni umna xa ndithetha namashita am thetha namashita am kwikamera nina mos qhunywa ninye ndihlale nje umna ndiqhunywa namashita sibe nekamera sincokole sibele yabo sensitsho like incoko yethu sonke le like how about inyani sibe nala mindset jo like if you jonga benkhe ndaya kwezi youth invention ntoni yabo nge-mistake kwathi gqa umjida yazi like ezinye izinto like inyani like ulife like simthatha ngendlela ox lamjida uthe gqi zange wangena phaa kum endlini wangena lamjida bra shwa phakathi endlini tamzini lele bra nikaka lawe ngisekuseni yabo kuku hey man khona into edlalekayo yabo masambe yabo bayicaweni hey lost lo mjida wangena wayotsho erumini phaa kum nabo wangena wayotsho phaa kum erumini straight lo mjida banxiba ta le nwana uzinyana nxiba nabeka phana xa ndifika phaa ye man jonga branda kheka jo piece by piece yabo lo mjida mfethu uringa ngezinto balake yabona mfethu like thina sizindaki yabo thina mana ndiyazi man kwenzeka ntoni like nam ndiyayenza la way not by force but uzibhaqe sometimes like ijonga fumaniseke bakukho like ispan yabo uyayazi bamfethu uAchus wakakaspan masiziyeke i-qualifications khona ke eziyake ezameko nyani qombe hayi uAchus akanozifita apha yabo but sensitsho uyayazi uba okay kukho span kule ndawo athile mhlawumbi nyhani yabo kanye uzithi like
ungamfaki lo mjito okanye ungamxeleli lo mjita uhambe uyotsho ngapha yabo uyofaka abanye abantu ngapha nangapha uyamala lo mjito phola naye every day every week pholana akaphangeli akathini kaka yabo wena mhlawumbe umandelwe la uyomvusela kanye ukuze like sensitsho like umandelwe la uyomvusela like how about mfethu nale kaka basiyabhenga 15 yazi baba so itu fonini yabo this weekend is different yabo qake ukuphinda kubekho la mentality ke ngoku ithi gqini intaka bafutsekwa fonelwa nini esisipani uziphakamisile efonini zathini ungabi clean efonini xa ndiphangela yazi like abantu abafuni sothini ungabi clean niphangela nebasiphumene lokushini sothini efonini ungagrosali efonini ndiphangela ngenxa yoba wena njengoba buphangela qala nakunami ungagrosali yathi ngoku zawuthini ndinemali yayo lento ngoku bengingenayo qala nifuna like phaqokoko Bram, kazifile Jobu uwile mphakamisa bakaphakami uzawudazivuthulule but man guys yazi no Granny noni mfethu like ijonga uncede lo mntu lona mfethu yakwazi ukuwa phambili mfethu at least ube nawo umnomo wena jo like never nosikhonza kuphepha unye qabayatseka unye ngoba umphakamisile wena kakade ku life lo cause wonke umuntu nengqondo yakhe anyway yabo njengoba sithetha amazungu umuntu timing yakhe chayiwe likaka khona zawi la cosa yacho but bayashare everything yabo chayiwe ndayazi banchayiwe but effect kaloku yabo jobe ndibukele i-documentary kaBob Marley King yami ngeleyo ithi la kaka like kubuzwa like uyabuza lo mshito ungamla bana is it a must ba iRastafarian chayizoli athi cwaka la kaka yaqabula izoli yayo before iphendule umbuzo yaqabula izoli yathi no but ke to be a Rastafarian you have to meditate yabo meditate yabo meditate jo relax uthobe ingqondo uyizikisisa ucinga isession njo yabo jo asithetheleni ke but ke effects to get you mos twazayithethelela sithethelela effect relaxation bukela izinto zifike ziziyoyo la manje ayonzamo manje ufika abantu belewe like kaloku no ilawiba jonga mfethu leno ndithethayo kaloku leno ndithethayo ba bona like baba high enenxa yoba high bengoku not sonke guys ningalibethi ndazazi stoners devdag sometimes ncam nazi but ke sensithi khona eziya like iziqhunywa zihlalela omehleli pha mehlelam yengqonye yona nenye imjonge la yona ngqonye la ngathi bone phelele pha yawo bawuli biscuit lawi nhlafune lawi yabo abhora ke zawe engeke ngokufuna bawela ngokwara wazi asuba lithethe nje joma man dikhothe ilwimi yo yabawela nyana ungathethanga ngaya you bawela nyanya but kenyana man guys like let's push each other man like guys yabo like nyanya like if usajama man mfethu like life fucked up izipani ziyaphela majita yabo zaphela izipani masimba like serious and ye uthina silibele kujajana zi3 ngokuzipanish ekule South Africa either thengisa umbahla ku spray kanye only fans thengisa ngimbondo okanye asibona ngesithathu okanye uvule tavern singabe tavern sesivule kulonyaka gqithileyo nje around eBay for the but I want anything ngembondo guys like ningazenza zonke but bawufuna uthenga mbondo it's up to you otherwise been safe guys let's safe and idlavaza mashita
But otherwise, besingekho lapha besithethanga noni mfethu. Okay, benithetha chonga guys like life talk like udef darho. So. It's negative that way. You're positive. Man. You're positive. Man, like ezizazinto zithwayinisa abantwana bethu awu. Abantwana babamba kanjani guys? Generation ngokudefta khozijonga ngosiqaphukile ngoku. Mfethu jonga siqaphukile man ngoku bra. Le nto nsithi abongo kumfethu kokuphushana mfethu. By all means bras. Like kwi-age zethu ufamba sinezinye izinto but ke ngoku ngenxa yemeko mfethu. Like sihlelile wisize motherfuckers. Yabo. Ewe mfethu ke asizameni man. By all means let's push each other and let's push it harder. Please. Membership shout out to Banamnano. Chipam. Bulelwa. What the fuck? Nimelefanya kichwa. Oh, this is long. Yazi ukuthi yazi fan yamnyani ke lena. Lo we Jack Daniels guys. Khumbula la classy. Waphinda wayi first member yethu yena. First member yethu. Yabo. Bulelwa banifana yakhe man. Sikani ya. Bulelwa Sikani. Waphinda wayi first member yethu. 30 from kwe-30 waporeko sis. Wathi 40 wabhizi ngezikitsi wabhizi kwando jo kwando uyabo nathi ene ujo sileqana la uyeke la uyini bana wa bayazi bana swana wa bayazi bona bayazi bona kubani bona waqalapho mamela bayazi jo uzobava yabonga lobona uzobava bazothetha bona ngalobona bazoziveza bona Zabona bra xa beziveza. yayi uzabona Zabona bona xa beziveza. uzababona yabo but ayithethisi man siswam inkosi man ndase yam alles sisezophusha guys sisezobanintsi entshonga sisezobanintsi to the fullest Film sesayigqiba. sigqibele nemove just zininzi izinto sizenzayo guys masendinibalisela ngoku sondinibalisela stona chess mos okay sure kulona kuye mos sine-bell raps yabo sirongo ke sirongo apha ePiza sirongo Eastern Cape sirongo siproven rongo if thina sirongo siproven rongo sine-event atawayijonga nge-30 kaJulayi yabona eMalawi phi okay Motherwell Sports Center yabona nge-30 kaJulayi yabona nisiproven rongo nizosibukela Kontrol versus Woma. yayiva Votela banta. mna kaloku ndinokusa kade mna born and bred kaloku mna komasakanas awe Let's go to hayi uthi ngokalawazi yabo but serious ke 30 yabona sine-event guys man sezoba mnandi Sabala bell rap. ya sine-bell rap sinezikitsi zethu sishayayo ngoku sidefta guys defuta yabo nabo sigqibe 2 namhlanje yabo okay masiyeke le nizozibona nina yenani nina bethanda kula nonon membership yethu yabo nizazifumana ke ukuzonke izinto zethu ke yabo sine-movies esizenzayo yabawona khaya mani wala sisuzavuma nani mhlawumbi nale way membership noni kuphi film ba ufuye mna khayo sisiyathanda ukuthi sibone ya bayisi izathini senza nento kane-films senza music videos music videos sinazo ne-plays esizenzayo yabo
theatre plays zethu sizenzayo guys yabo ninzi into senzayo asuba uzethu baziqunywa nje okanye uzethu ewe siyazimamela but sizimamela sine-vision esinayo yabo le nto ndithethayo uba abanye abantu like bacimba okay and ke ngoku entshona anincanywa le nto niyenzayo nini zandikhomba futhi uJoshua swami yeyotrendiswa noba kunamhlanje le kakayividi le nto niyenzayo nina nincanywa le nto niyenzayo jonga ndiyafana nani ndiyaphanda ndifana nani futhi nam ndiyayibawela i-success ifana nani difference yam nani yile bandimpahla phambi kwekhamera mna qha yabo because tshona dibana nabantu mfethu yewo mna ndijongela uyacimba uzithi yetsho inenza narla wethu like sensisho ba ulindelela kako kanye uzithi manjonga nami ndiyaphusha ndiyazama fonini yabo hala sirazi Brian incanyo la we yeah andikwazi ukungafoti wofonini like guys angayifumani success John saphana saphusha John 9 memberships anibonisa ke ngoku udibana namphi yo Kontrol nini guys kodwa ndanazi isikhotman zami so zizenze loo nto but sensitsho guys yabo like nyanyane guys nami ndiyaphusha guys abo bani nondisupporta fumane sponsors sina-sponsors la wengu sifuna i-sponsors guys sizosiphusha nathi sizamele we sin-entertain okokoko yabo sivele ezitivini ke ngoku kuthiwa nangu utacaya egrotman nanxa ndifika kwindawo bona zawe XHOSA yabo so ndithethe English ncam kaloku top billing. So tell us more about Stoner Chats. Oh, Stoner Chats, yeah. Yeah. No man, the thing is now, they ain't Stoner Chats, it's just a group of guys, yeah bro. Busy with the marijuanas, yeah bro. Front of a camera, just chatting, just chilling and chatting, yeah bro. There's nothing much, yeah bro. Yeah, there's no other thing that I can see, my guy. There's no other thing that I can see, my guy. There's no other thing. Yeah, dude. I'm done. Yeah, andifuna uzi-embarrassa guys yabo asuba nentloni zam kanye uzithi but andifuna uzi-embarrassa bona khona zakaka zifuna ziqhawuke for ntoni khona i-translator for lo kaka so isitishi singabi na-translators idomi lo podcast kaloku esixhomileyo isixhaphakileyo onolini mawulana sanqa baphela okesekho talkshow nawe phofu ikhona but asekho as popular I don't know popular ngokuzo MacG Gogo Scottini Stoner Chats Buda yini guys awe podcast kunqoka like abantu bathana la noba uhleli phansi bangathi ngoku nqoko nawe instead of basi studio leno ninikhomba ke leno ninikhomba nyani guys nenikhubekisa lawe uthi upholile oh this is random takai this is random ntoni irandom amadibana nawe for the tavern ave like for mandiphi imagine uthi like ubona ba okulo mjita like umlandeli ubukele kweni ndife like ayo supporter uyifan like but ningakhubeki guys but I'm just saying nje ke yeah I'm just saying nona yami nami ndayincanywa la sometimes bo njengoba nimile phanqo you try in ayile la kaka in salute from a distance nami ndithi so hayi abasela la way but guys I don't like the way baka look don't judge me nami ndingumjita kwalolo lembe kuzona so the guys nabo lelo machita ejamela kushuka mama ke ngezikaka ke wene ngezikaka jamela kushuka mama because sifuna uleqa soft life ke ngenxa okalokho sabazi sisabadlala but bese umphila yayibona we yabo just leqa shuka mama kuba sifuna soft life because nina abasifona man, so to be forward. But I because I win. Because this is in those funny guys are proud. Especially if you're like, I'll be in the right in the game. That's a grind. Final thoughts, Final thoughts about that. Stories in just sharing us.
No. Like yes, I don't understand. Like, second accident. That's like experience you're near to death. What's wrong with it, guys? Like abanda basuka like I feel like I need counseling at the there's enough of an accident about motor like you like I'm in between. No, not glam control, like I feel like I didn't say I feel band buyela back and your pamil. I got difference. Then kwele motor no I'm a nyao. Oh, in between like good the family. Yeah, good thing I say man in between parade pine tena. Yeah. Okay, go parade pine tena kanyan. You know Zulu deep inside, deep, yeah. Nandlela by wrong, wrong. Hey, for the second kilos more feel the pumas are oh guys, okay, I dig it away. I'm going to take out going at your fair bin amaras. Oh guys, hey, this killing bra. Can I tattoo? No, let's get pumas petty cans. This was all tattoo. I can know. The guys are Nando Nani. That's Jesus anyway. Yenzembulu no. Aba balisa kumsti. I'm calling her. Yes, get a very good. Pakistani below. I'm Masimba Kaizuni, I'm Masimba Chojo. Yo guys, I mind the pedal guys. Yazi nanivela bani ngazange naza ku pedals name. Tani invite man ku pedals ani pedal rap. I don't know why ninga sub. Can you support it man? Niteni. Like niteni like besides the supporters of man to kabe support wena like when as an individual show like can start bra like this thing felt like it's youth and felt zamela guys. Says pushela guys like we are trying something new true like since Moses Panis for nice for no then your vision like ya nati lena ke usibaweli no le shop yeah but now this bawelo ba recognize fit now we on the true like everywhere worldwide true yeah but just imagine that just imagine no the hours in the field just imagine if fit naqalela ales field yeah guys why bra and you ukabona music video yethu sibetha ezibangweni zethu because sifaka thina mfethu sivelene bras niza fethu 24 yabe nchokle yamos so 24 ka nonon ka June so izoba ngomso yabo ke 24 ka June yabo sizobe sishuta music video pepakeni yazi wena yazi kanti yitsho jo clear Teka lokhu bazawuhlika pha uzahlika pha phezulu and then kuthini uzava ngomculo sibana wa what the fuck ibhalela address ku poster oh awe that's my thing alone ibhalela address ku poster but ke akhondo ya isession lena is shoot music video epakeni eslovo ezantsi xa ukhwela uhlike elana ukeni ekhawasho ogqibela lapha eSlovo yabo enenge ukuhle uyepakini shoot music video phana ka Likhwa M yabo umjida wethu lapha eRashini naye by default yabo mbolo manje ipholile nje isession yabona senxiba phana ivintage yethu sipholile yazi mostez afro zakho Sophia Town sexy amasimba yabo Patsa, hlama ngaphathwa never know. But yeah, come and support us guys man, come post la ndawo yeah man.
But come on, guys, let's support it, guys. Push in. Creative Control, okokoko, sifuna uphatha le ndawo. Every way. Noba njani, noba njani, you wanna support us? Creative Control, entertainment, creativity. Into ngaphambana, but sekustona shares ngoku. Apha intshaka khoyo. Apho zenzeka khona, apho negosi izovela khona because ndibonile ngoku uba ithini session. Entshoni ngusashejo. Yebo Sansei no. Yazi basibukela isigidi. Ngalo bazofumana isigidi. Guys, ndibhizi ngesigidi ngoku yabo. Ezaways phambene zikatachayo ngoku u-flat set ngoku kuzo flat acting and yazi ke acting yami wrong guys ke. Tita Payana is Japanese. Tikama It's Japanese. It's Japanese. Namaste. So it's India la we. Namaste. Creative. It's namaste la we. Namaste. You misus oga bomi mpama ecimita imali namaste. Yazi izinto I feel like it's wrong or so. It's namaste la we. Namaste. Ngicimita namaste la we. Mustang moto. Oko ndatsho namastang. Bengizomiyenza amabomu la kake. Buke le movie ithi namastang. So nje bulaga la we, Yula ka. Amabomu la ba namaste. Lutshito phambili uhlekikaka. Hey, umnancema hey, yefethi wrong communication. As communication as a kid, yazincekile webelithetha ngokunale wesithetha ngoku namastang. Because gogo kwena bulaga bangicima mna ndiyayinqasha le we. Yona nje uyayazi bangamaste xa uyenza ngamabomu uthi namaste. Umna ukoko namaste. Uthini nani? Namaste. I-ox nokaka, all right, namaste. Namaste. Hayi ndim ndedwa beyazi namaste. You know Beyonce, like ika Beyonce. Yeah, namaste. Oh, namaste lo. Namaste. That la hello, no like I Mustang. And then I Tibani, so I should see high way. So I did namaste. Like yes. Serious? Namaste. But when high has na tano vikaka. Yazi no. No, baba yahlamba idibanisile. Mfana idibanisa Mustang. No, like serious, no, like serious abomi bamkhona ecima Mustang la we. Like Namaste. And nase filmini ngco batsho namaste. Namaste. But abathi namaste. Na you? Ayithi namaste kaloku namaste. Oh yeah. Namaste. Man bazokuva man bangathi namaste. Uthi namaste. Ya kubuye luselela. Namaste lo. La fonga sengapho. Namaste sekuglisha xa sicela. Fala cool. But guys man yana man supporteni guys man, please support us strong. Ningalibali membership yethu, membership ufuna ubona isitona shesho nale no every what ngoku yabo ine episode ezithile and ke ukubusithi like izi episode ezingapha pakla membership uzibona zonke like uthini ubona zonke uthi yena kaloku producer yonke into seyipha yabo. So I think izigithi zikwe episode 4. Okay. Stona chat Z3 extra episodes. Yabo. And then aleza phuma early kwabanye membership. Yeah. Yayibona ke lawe yaphumela ke lawe guys, so ningabi slow. And then nakla event yange-30 njebi imali ticket 30 rand. Yabo. Nge-20 Wena ungena nge-20 sikhathi sithayiga yabo. Yabo. Mhlambe ke ukukhona mose ezinye event yeza. Ezisikhathi sihamba nathi sisi discount yakho. Yeah, singayithethi but khona le yakhe nayo. Bawuyimember naphaya ufumana i-discount. Sisi discount yakho yabo. Ubuku yabo. Come on. Kuno super nonkhaya ngamqala usuper nononi. Ufuna umqala la super nononi mhlawumbe bafuna u-video call. Aware. Leya wezinto Milani tekhaya Onyx yabona Sims ke mhlawumbe. Mhla nami nazo i2 yami ye-fans lezazi. Iyayibona no. Then ke ukupela way. Na sibethi video call live during episode. Yabo, njebani bethi episode ngoku wena untatshe qhu namna ngcola nawe ke uyabona kubethela ngala best mhlawumbe ufuna nikuxolele Yabona ke birthday wishes. Yabo. Kulela birthday. Kodwa niyazi mawutecha yethu ndithi
ngiyakhumbulilanga nepicture yakho ngathi ifone yakho like ngiphethe ifone lawe nguwe lo culela wena kahle mhlawumbe ngicule happy birthday to you happy birthday to you yayiva ezawe guys so besibhizi ngezawe but yayiva ke lo nto ufunayo wena ngiyathi gugu extra ke ibe duet yabo gugu extra ayiva kama ni sebebona kama Onyx akwacula mnani siphethe kwana bra acula no team na sometimes mina ebolondo ngibona mhlawumbe umflure unde yambhalele lonto XHOSA samufuna baweleza poem like mina ndiyindondoni kanye ufuna ukubhalela ndimfundele mina yabo ngale voice kataqhayo yayibona we hlama kubhalela mina ndibethe ngesixhosa la we ngathi kuyaduduma ngathini banokudictela silanga xa liphandla yo mani but yabhala manje mshita yabona khayisa ifunde ndikufundele ngevoice yami kanye mhlawumbe wena usende something nane but you never know ezisikhathi siyama but ke ngoku lana sizama le membership kuze le membership sizokwazi ukwenza izinto ke ngoku like ninzi mani lo sizoyenza these guys thenga imic bro because uyabona like yeah guys umic for shoot film nabo ninzi mani lo sifunayo leno sithi bana sibawela i-supporters i-sponsors izipusheni sithini come on guys support us man supportani guys zincinci ziyapusha sizama something because kujonga amachita amaninzi ngokenza ikaka esibangweni ani roba yenza ikaka thina nathi arotshwa nathi abarobha bayencancama zawubanja no I'm not confessing yabo zawukhangela ifunyanwe no like guys but ke by default yabo asezenzi ezono but kenzeka mosapha emhlabeni yabo nabo but ke sizama usuka kwezondo guys yabona and ke uyayibona ke kule platform thina sizama uyiphusha yabona as soon as ithatha guys kaloku for sizazidinga i-actors ungalibali because into senze ifilm sizazidinga i-actors kukho inononi kuyaculwa ngoku noba nibonile Onyx bekiwa wethu zininzi voices endizaziyo nabazi abantu abaculayo yabo and abantu abaninzi badinga i-platform efana nantoni nalo creative control lo yabo so izizinto sizamana zona ezo kukho abantu ababhizi nge-acting mfit like ababhizi ngelanoka inole kaka inole we theater no yabo so khona abantu ababhizi ngezowethu yayiva lo sizodinga abantu bras lelo sithi sidinga i-support sidingana nabantu spread le way bras kwanani izi-artists sifuna unibhatala xa senisiza ke ngoku yabo leno ke ngoku mali support nathi sadikwa as i-artist usebenzele exposure sifuna unisebenzisele exposure yabo lo way so ingase xa sithi sifaka okay nangubani manje wasendaweni ethile asifuna experience asifuna CV thina we just want you wena ubonakale le platform kwalento asize simfaka because nathi sasingenayo la experience siyocenga belungu ngapha for imizibani iyadika la way nabo so zizinto ufune ucenge utakuthayi for isibani at least uzawuringela into evakalaya ngeke ubumbekele mhlambi ibag ezulu qoba ncokola grand sharp nabo sigrand ezowimfit because mfethu unyanyane like yabona ngoku mfethu like lento benisithi isibani ezininzi ngoku like bayagxothwa abantu mfethu uqesha i-robots awe-robot fudinwa uyikaka wena fondini and mfethu ninzi mani session even ninzi man basenzeni man guys come let's push ngifuna uba nemali funeka xa nindibona serious ngoku yabo because abantu like nendizanye anendikhomba guys like serious kwesithathu nendikhomba ndithanda ninzayo ndazizamela guys so le nto sindicela nindisapoteni ke ngoku siphusheni le way sibe grand yabo sibe grand kubo lo